والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. O da Allahu subhanahu wa ta'ala tiga. O wa jakkino wa mamana. O wa ɲaga na gano jidi tuwaxu ho mun na hante no warjaxa sabari do muɲiya tiɲandindi moxo sigi. Araban kota jibini hanan 13. Annabi ɲimmen forogoyin cino ŋa nan giri Makka katta Madina 1440 a do sina naxatandi. Kenga gemu miladiyan xasu 12. I ga tini dixième ban xaso. Hatta ay abita ɲirundi. Sinenga 2022. O nan jokki do kitaben xanna diyandenga, kitabe kebe toxongani المختصر في الفتوى لأبي المودة خليل بن إسحاق بن موسى رحمه الله تعالى. Oro faslu noxondi, faslu kebe gani salli jirage nfarlanta hinu ŋa di konno. Salli jirage nfarlanta hinu. O da farla hanan ko, na hillandin ko, a do hibe ga jongini di batten. Lenki o wa gilli Khalili digamen ŋa rahimahullahu ta'ala, farla sikkandin konnen ŋa te ɲagani immen masayinden ŋa. قال رحمه الله: ومسح ما، a wa gelli sallijin farlanta hinun ŋa gadi, na hon xa masahi, na hon cusa, على الجمجمة, ken ga ɲin pata xullen kamma, a ga ɲin xotten kamma, kebe ga in xotten kamma, ke ɲagani inten ŋa, an na ken xa masahi, an na susa. Yiren kunne xadi, a ro xo moxo be a ga ro yaxo ɲanxenden ŋa. A da xo ɲimme toxon ko, na toxo ke yimme toxonon ŋa, na jongade ɲa toxon ko. Inten ga jongini kebe a ya gani in pata xullen ŋa, ma in xotten ŋa, a da ken ɲa toxon ko, xa a muradun na do kebe ga a kamma yi. O da ko ken taxi danginte ke di nanti ala. A wa rini mana no hindiya. يحتمل على الحرفية. Gello gana denge nanti ala kene harfin yayi. Kendi الجمجمة اسم مجرور بعلى. Ana kasra ɲa kitta. O na ti على الجمجمة. Hibe ga ɲin xotten kamma. Gello gana ala na denge على المقصورة، على الفعلية. Kendi الجمجمة a ɲana maf'uliya ɲa. An na ti على الجمجمة, ken ga kallankaxu, a ɲin pata xullen kamma, ma ɲin kolla mpatin kamma. بعظم صدغيه, kattan kan kambaran xottu kuyi. Masayinde ke, imme masayinde ŋa rini katta kuɲe, katta kan kambaran xottu. مع المسترخي, kan kambaran xottu ku masayinde. Ken kappe kahini inti holo holonto benu ga yanqa donon ŋa. Bawoni immen i ɲinten ŋa na gabo, inte ke yanqana. A ga na yanqa, intu ku benu ga yanqano, masahinde ke an na kun xarondini masahinde ke noxondiya. Ke ɲana ga tanda ومسح ما, an na kun xa masahi, على الجمجمة, kebe ga ɲin xotten kamma. Ma kebe ga kallankaxu immen xotten kamma. بعظم صدغيه. Ba'u be ga yere, ke ba'u تفسر مع. أي مع عظم صدغيه. Kahinan kan kambaran xottun pilli. Ke xotte ari Khalil nusxanu ɲogoroni. بعظم على المفرد. Ari xottun pilli di, ari kitabe ke nusxanu ɲogonu di, بعظمي صدغيه. Ken ɲani nusxa bangante ŋa, ma tu ma wa sere maxa yere. بعظمي صدغيه. A yani xo bangante yi, ti xottu ku hilli, xottu benu hilli gan kan kambaran xottu ku hilli. An kan kambara ke karon pilliya. مع المسترخي, kahini ku benu, i ga jillin jollo yanqana, nangiri maɲinten kamma, inti xora gume ganani an kaman. Ken bire a ga da immen masayinden ko, Alla da moxo. Honu benu ga jongini do immen ŋa. Masahinde ke ga ra nta timmene ma kun xa na ɲa noxondi, ko a ga da ko yaxon do kitten ŋa moxo be, a ro kun xa konnendi yere. قال رحمه الله تعالى: ولا ينقض ظفره رجل أو امرأة. Yigo ma yaxare, an ti toren gurujana, ni toren ŋasa. Tore ga na ɲa ɲimmen di, an ta tore ke wasana, walla nan ta tore ke gurujana, a ga miri moxo be, na mirindi moxo ke guruja, ku do sallijin nan kiɲayi. Ma ga turi moxo be, na tulle ke wasa, ku do sallijin nan kiɲaŋa, ke ma wajaban kam. Ke ɲaana ti ولا ينقض ظفره رجل. Yigon ti torun ŋasana. أو امرأة, ma yaxare. I na mani ɲaana toren ŋa na ɲimmen di? A ti ويدخلان يديهما, i hillini kittun pille a rondini, تحته, toru kure, في رد المسح, masahinden cagande. An ga nan kittun masa toru ku kamma ma ga kiɲe xempan. An ga na ɲi masahinde ke illandini, an nan kittello toru kure, an na masahi, na ri ti kane banŋa. Immen xa masahinden ŋa, a na joppana yaxo masahinden ga ra joppa noxu be, in kolla ladandi inten ga bakka noxu be, ke ɲa ga ni tenŋen ŋa, an na joppana no ɲayi, ko a ga ri faren salli gira gendi moxo be, صلى الله عليه وسلم. A na ri daga xempe ma koxe ɲintun ga ɲeme noxu be. Bawne hadise ke ri kundu ɲayi, nanta masahindi ma katta i ko hontinŋe ke yi. Inte ga na ɲa ga jurumi ken noxondi, ma tore ga na ɲa ga gillin jollo kendi. An ga na ɲi masahinde ke illandini, an nan kittullo no toru kuri ayi, na masahinde ke illandi katta, an tenŋen banŋa. Yeren kunne kundu. Awa ɲaana ko tirindindana ga tirindindini, nanti manna i goro raxero no torin xibare diya. Nda simana warini. Tore. Na turu i gumma do yaxari masu a ma kabe. A ma kabe. Bawoni Ummu Hani hadise, رضي الله عنها. A ti faren ga ro no فتح مكة. Makka maxa wa seke yuruwe xore ke ga ɲa kota be a ga ro no. A kota torin xaru na xati wa yimme noxon. Bukhari da hadise ke bagandi, Abu Dawud da bagandi, Imam Ahmad da bagandi, Tirmidhi da bagandi. Torin xaru na xati ni fare ɲimmen di, صلى الله عليه وسلم. Faren ŋa ko an ga na daga shama'ilin ŋa. A tage moxon da tage jikkunun ga kitabe be. Walla kitabu benu ga da kun ka hume. Sere a ɲi inte ŋalla na horon. Birenu inte ke nari ma torun kombo ke gelenŋa. A na senti, a na na xanen kara, na ho yan xandi kundu, na ho yan xandi kundu, a na tellayi. Birenu inte ke xorono a nan dangi no na lima kun kuku yimme kamma. Sere ga na ɲaxe do faren ŋa ken ŋa niye. Na inte ŋa ra ti ken ŋa, ken ŋa niya gandi, ho tana gahe. Ko Sheikh Abdul Muhsin Abbad, حفظه الله تعالى, a ga da ko moxo be a ti ŋa niye ke, an ŋa barajen kittadi, xawuntatini seren ni men ŋa ra sakka igo, nanti sunna ɲani. Bawoni keni jibiliya ɲani. Tage ɲani, lada moxo ɲani, sunna hente. Ken moxo bana nexani, gelli yigo ŋa na tore li yimmen di. O nta ti na da ho dabari, i be ga ni ho kabante. Surtout na toru kuni yanqandi do halle. Gella ga na ɲi inti xora gume ga ni, inti marana ga ni. A ga di yimme ke kaxumey, na kun toren xaro sikki walla naxato na me ladi, o ma ti yaxarun cayin ko ma keme be yigun ga dabarinte. Nan kusa ni sondini tembendi me na do halle. Ken ŋa qat'an a kabante. Bo ken ni na ɲaga do yaxaru ɲa batte anda. Ahil a sikkandi ŋa ni kebe. Ken tore xa turunde. A ga heti nanti sunna ɲaana. A ga katte jibiliya ɲaana. Tage ɲaani. A do a rono lada ɲaani. Kiye be faren ga bogadi. Ken kiye, a ɲi no ŋa. Mais gellanke ŋa na bire dingira. Dingira be a ga tuyi ladandi nanti go yimmen ta inti xore marnawo, sakka ma ga tuyi. An ga na dabari ken noxon da, an da lada ɲa so. An da soro ɲa xo ɲa ko pakattandu. Xaran o ra nta tini, ko wani a kabante ɲaani, yigo maxa, ma yaxare maxa, kuna gol gelli dinan pinu benu. i ga sagene katta ladan. Ken ɲa de Khalil rahimahullahu ta'ala, o ra nta latondini nanta xa bogu kiye yogo di, i gu ŋa toru ndabarni, ke yani, i miya xoni nanti i go nta tore dabarni. Ken ɲa na ga ti, i go do yaxare su nti toren gurujana gelli, tore ga na ɲi i go ke mendi. I ga na masayini, an nan kitte ɲa rono toru kure, ma hari tore bane hedara, toren toxon ko, i nti xora gumen ŋa rono. Sere be men ga i ɲinten ga xoro ma ga yanqa, hari tore ga nta yi. An ga na masahi ma ga kiɲe halle, an na ɲi lada koppana, na ma an kitte lo i nti xore ke wure, digame ke rono, ken cuwa noxon. Ken ɲa ni قال رحمه الله تعالى: ولا ينقض ظفره رجل. Yigo nti toren gurujana, a nti toren ŋasana. أو امرأة, ma yaxare, a nti toren ŋasana. Ti salli jirage xanne maxa, ku do jinnan kiɲe. Ken di na mani ɲaana, a ti ويدخلان يديهما. I hillini kittun pille a rondini, تحته, toru kure. An ga na masayi ma ga kiɲe torun xenpanŋa. Ma i nti xore be ga ŋa an ga da masayi ma kiɲe i nten xenpanŋa. في رد المسح, masinde ke saganden di. An nan ki tulli wura an di da a koppa kammun ŋa, ku do i nte ke su na jinkita dome. Ke xa kundu. A ro masahin ku do na yimmen cutu a logo, masahinden noxon. Na sima digame ke na do ken ɲa. Ke kundo a kore ne katta me soxiye ɲa yi tuwano naxa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti Suratul Maida salli jirage ŋa ya noxon di, وامسحوا برؤوسكم. I ti ba'u ke tab'idiyya ɲa ni, yogo ganke ɲa ni. Ke madhhabi Shafi'iyya, a do madhhabi Hanafiyya. Ke ɲa ni Hanafi ganko, i kunna walla nanti harangana inti rubu ras, an ɲimme ke taxandi naxatandi, harangana buccinne a susa, a da ŋasa. Bo Allah ti برؤوسكم، أي ببعض رؤوسكم. An ga na sere wara ga salli jirage ne tay, a na aya ke fasarni kundu ay. Surtout madhabil Hanafiya ŋa, a ga dingiranu be. Bari Shafi'iyya, i kun ma xerexere ti immen taxandi naxatandiya. I ta ga katu ɲaana ti xoyi, honne ken na masayi immen di, bo Allah ma su ko. A da honne ya ko, an ga na su dabari, an da masayi. An ga na honne ka masayi, a rono aya ke noxon di ya, bo ba'u ke tabi'idiyya ɲa ni, yogo ganke ɲa ni. Xa da xa yimmen ɲogo masahi. A fasarni kundu ɲa yi, i kunne ŋa yi. Ke ɲa ni Maliki gankon do Hanabila. I kundo ku mazhabinu ga da me soxi. Ke ɲa nda Khalil wara ke tengire meccende yi. Ma hari inti xora gume, nan danna dengene ma inten comen ŋa, ma hari tullen ŋa na ɲa di, an na dengene ma torin xaron comon ŋa, an na illa ɲi i tello na wure na sanki, kudo, masahinde ke na imme mumancu su kita, boy kunti ba'u ke ni lil iltisaq. Ba'u ke fi tabi'idiyya. Faren gollu, a masahindi moxo, a ri na Qur'ana ke ya fasaro dangani, o nta ken toxono a golli xulle, nan daga dalile ɲa ti luxan ŋa, hari a ga na ɲi ba'u ke luxan karan ŋa, a ga lawai ɲa na tabi'idiyya ŋa, beri faren golle, a ri ni na Qur'ana fasaro da, faren gollen da ke ya dabari. Awa, ken ɲa ni Hanabilan do Malikiyan ga ken kam. Xari hadise tana noxo di, nanti Allah fare jibaku ɲa yimme. A di yimme ke a da jinkatundi i nte ɲogoy na kutten timmandi jibaken kam. Ken ŋa kubanu hasana i diga me ke noxon di na dijaxa, honne ga na kite, immem ɲanxinden di, inti buccunnu, a na ŋasana. Yo xa ken hadisi banan ne, an na walla xadi nanti, jumhuru ŋa, o Hanabilan do Malikiyan be ga tini ma immen cuga masayi, i ti honne ga ŋasina, ma ɲa timmandini jibaxe ke kamma. Jibaxe ke jirindinden ni xotonde ɲa yi, sakka. Jibaxe ndambe be i ga da katuna bagandi xanne ŋura ga mali. Nan tanna ken guruja, a gurujanden xotonowa, dinande xotoye ngari noxu sunne waye lini ano. Ken di jumhuru nga ke be kamma nanti imme cuwa masayi. Xa ngani be wari a ga xotana masayini, an na maxa simma da salliji kurumba yogo a dabari, salafunu nga kamma, rahimahumullahu ta'ala. قال رحمه الله تعالى ti, immen cunna Ma farlanga ni kebe, immen farlanga ni kebe, na masiya, na susana. Xa gellanga ma susa. An ke nga salli gira gena, an kiɲa ɲimme ŋa, an kusa jimindi na jinjuruma kamma, na yanki. A ti wa ghasluhu, a yankiye, na mu manju yanki, mujzi'un, a xawa ŋa sali. Bo masahinde lo yankinde ke di, mandangi masahinde ŋa nalli, yankinde toxo ŋa, susande, a do masahinde, kundo yankinde nta bana, yankinde nda masahinde toxo ŋutuwa. Khalili rahimahullahu ta'ala, a ga ni xaralemunu ku konno jonŋaru ŋa, mujzi anta xaralemunu ku noxon. Kendo ke xa ga ke be koynoyi. Walla Maliki ganko nga hibe kamma ke masala noxon. Nanti an ɲimme na wuta xanne maxa, mantora malladi, bari sugandinde, na yan, masahinde ke toxono na yanki, a nan ŋa sana de, xa makruhu ɲani, ho koninte ɲani dina noxondi, bo a do hadisin na me waliniya, a do sunna na me waliniya, faren golle na me waliniya. Ke ɲani Maliki fil Mudawwana, a da ken moxo ko no ɲayi nanti hari sere be ga ni yimme muma ɲayi an ke kundu, a wa ŋa sana xa i da ken ŋari hi koninte ɲayi, rahimahullahu ta'ala. Naam. Yo, salijirage ni, salijirage na suhunu ku su yanki ta bane bane, ta hana ke yanki neni farla. Warni kunga nga nempo lakken noxondi. Hillandi ke, a do sikkandi, Maliki gankon ne mustahabu ɲani, hiyana xanunte ɲani. A yan kontini sallijirage mpo timmante ŋa ko xebunte. Xay be gana ba a yanki bane bane, suhunu ku ta bane bane basu. Xa sikko ke, a yani xobe an ga nta dangine. Xa nanti ke tay gati, tasu an ga ɲana. Ndugun na naxaton xara i ken ni bida. Nan bane dabari, na hillo dabari, na sikko dabari, hillandin do sikkandi na kun kontini mustahabbat nu ɲa de, hi xanunto ɲa. Yanqindi ta hana ke, ke ɲa ni farlanga jumhuru nenga. A ti wa nudiba takhlilu asabi'ihima. I da xanu, an na tandoromun naxan jaga, an ga na ni tandoromun yanqi. Naam. Naam. Wa ghasluhu, a yanqinde ŋa na yimme muma yanqi, mujzi'un, a xa wa ŋa sana, xa na dutew na dabari, ko xoninke ɲanqinga. Ken bire Khalil rahimahullahu ta'ala, a ro farla naxatandi ɲiriganden. Farla naxatandi be gari Alqur'ana noxondi, a kempere katta tanu ɲanqinde. Ke a no ga ti naxato ke be sugano. Tuwanon cuge mu ken farla gankaxundi. Ho be ga saxa kamma, mais soxi yelli ke ɲayi. Ke a ni naxatandi be a suga gemadi. Wa ghaslu rijlayhi, an nan tanun pilli yanqi, ken xa ni farla ɲa. Ke wawu kundu akku ɲani, digamen jonŋarunŋa, a ga ti fara'idul wudu'i ghaslu ma bayna al-udhnayn. Ay, wa ghaslu rijlayhi, wa fara'idul wudu'i, a wa gelli sallijin farlanta hinunŋa xadi, ghaslu rijlayhi, an nan tanun pilli yanqi. Yere kundu ga na ti tanun pilli, soninkan xannen di tajawuzan, na dagandi dudanŋaniya, xa digame ke ni tandegeron pilliya. Na tandegeron pilliya. Ke a na ga tandanŋani bi ka'bayhi, katta seliɲellu ku hilliya. Annati'ayni, ku benu hilli bangantonŋani. Ma ku benu hilli xutuntogani. Bi mifsal saqayhi. I ga seliɲe, i ga karankaren do talli hannaxan. Karankaren do talli hannaxa, i na no ɲa yi. I ya na karankaren do talli han bakka me. Mifsal ken ken ɲa yi. Wa ghaslu rijlayhi. An nan talli hanun pilli yanqi. Bi ka'bayhi, ay ma'a ka'bayhi. An nan celi ɲellu ku hilli rondini yanqinde ke diya. Ke ba'u yere a ga ni ma'a. A ga rono yanqinde ke diya. Abu Hurairah ta hadisi nga radiyallahu anhu. Khalil di dalile ɲa ke ɲa yi. A da salli jirage nda bari maga seli ɲelle ke rondini na tankare ke honne rondani. A ti hakadha tawadda an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yere kundu a di dalile ɲa ke hadisi yi. Ko Abu Hurairah da fasaru da moxo be. Bi ka'bayhi, Na seliɲellu ku hilli rondi yanqinden di. Ku seliɲellu ku hilli be i giya, annati'ayni, i hilli banganto gani, i hilli xutunto gani. Bi mifsalay saqayni, i ga karankarun pilli do talli hanpatanpancini bakka me. Karankarun pilli do talli hangemura, i ga no ɲa yi. An na kun pilli rondi yanqinde ke noxo. Alla da moxo ɲaani xadi, hi be ga jongini ti ke farla xay na xebundi, an ga na toxono ŋa ga konto yogo ri ti ŋa, hay ku ɲogono a konno, o farla kuttu ŋa dangi moxo be. A ti wa nudiba takhlilu asabi'ihima. Tandoromun pilli, tanun pilli tandoromu. I jagande, i da xanuwa. Tanun pilli tandoromu, i na xan jagande, i da xanuwa. Kittun jagande, an ga na ɲaana, an na ɲaana ti kammu ɲa yi, an na wutu ti doron xoore ŋa, an da na lagar doron lemme ŋa, xo gara xo moxo be taxi danginte. Tanun pilli jagande ŋa, Maliki gan konne, an na jagana ti wurera. An nan doron cage ŋutu, na ro tandoron lagare, an na joppana tandoron lagare ɲa yi, an da na ri ma tate ke tandoron xoore ŋa. An na ri nogen tandoron xoore ŋa, an da na ri ma noge ke tandoron lemme ŋa. A wuti wurera ɲa yi, ma ga ɲanka wurera. Xa ɲaana ti wurera bane ɲa yi. Ke ɲaana ga tanda wa nudiba takhlilu asabi'ihima. Tanu ku hilli tandoromu, i di na xan jagande ŋa, i da ken xanuwa. Bawon ke xa xadi, Xalil da ke xa wutu hadise ɲa di. Faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam annahu tawadda'a fa khallala bayna asabi' yadayhi wa rijlayhi. A salijirage, a di kittin doromun na xan jaga, a di tanu ku xa hilli tandoromun na xan jaga, jagandi moxo be a ga koni. Ke alihala di, Maliki gan konda sugandi, a na ɲa ke moxo wa yi. Ken dangiyen palle, kuwani farlanu benu ga jongini salijirage ŋa, tuwanun du su ga gemadi. Mais soxiye ganta mazhabi su di, nanti kuni farlanu ɲa. An ga ni toxono saliji ken ta daga na muma ɲa, amma salijirage. Ken dangiyen palle, Xalil rahimahullahu ta'ala, yeren kunna kundu Ibnu Wahab min al-Malikiyya, Abdullahi Ibnu Wahab, a kappe Misranko kuwa yi xo gani al-Madkhal fil Fiqh al-Islami ke xara. A ti, Maliki mazhabi, Xalil a da soxiye, bo Xalilu ti wa nudiba, i da xanu. A ti mazhabi nga ni kebe, wajibi ɲaani tanun na xan jagande ŋa, sunna ɲaani ma xanuye ɲaani kittun na xan jagande ŋa. Kittun na xan jagande ŋa, a ne ɲaani, Alla wa toxono basuntani. Xa tanu ku na xanu, tandoromu ku na xo suhi bane ayi, ken na xan jagande, ken ni wajibi ɲa yi, ke yani Maliki mazhabi ŋa, ko Ibnu Wahab ga da ko moxo be, rahimahullahu ta'ala. A da ke noxu konti, noxunu benu Xalil, walla i na ke noxu kontiniya, noxunu benu nanti Xalil ga da mazhabin ncoxi. Kiiten cexundira, ma kiiten karera, ma kiiten jonginde, a ga ti da xanu. Bon, a ra wa ɲaana yogonu a na mazhabi ke di ga da xanu. Xa Maliki mazhabi ɲimme me, Ibnu Wahab ga da digame ke be kuwani. Kittun na xan jaganden ni ho xanunte ɲa yi, sunna ɲaani, tanun na xa, tandoromun na xan jagande, ken ni wajibi ɲa yi. Naam. A ti wala yu'idu man, yemmen ta sagene, i salli jimmu manga. Ke yemme be, qallama zufrahu, a salli jirage halle a ga di sege ɲonku. Nanti n salli jirage halle ndi n sege ɲonku. A sege ɲonku ga bogu no ŋa ndugun nan kusa sage salli jinga. A ti sege ɲa kutiyen ta salli ji bonon. Aw halaqa ra'sahu. Ma sere be salli jirage halle, an ga da ɲimme mumanci. I be ga ni ɲimmen ci an salli jirage halle. Masa indi ɲimme ɲa kamma ndugun nan kusa sagay, sagayen tan. I be ga salli jirage an ga duguta, an dan sege ɲon kutu, sege ɲon kutundi halle, sagayen tan ŋa salli jirage. Kuwani ho be Xalilu ga di ko. O de minan digamu masala yogo kamma, o ga ti kalimatu takhrij. Tuwano nga takhrij be konno fuqahaw. Hadisi ngumu nga na ti takhrij, kunni na hadise mboguranko, a ga kitabu benu di, a ga babunu benu di, a ga faslunu benu di, hadise numéro nga moxo be, Na likite lo hadise ŋa na ke ɲa takhrijil hadis. Xa fuqahawnu ŋa na takhrijin ko. Ken ni lasli ɲa ni maxa, lasli be kiten ga yi, i na gingun purumpuntindi bakka di, i na ta da takhrij. O da kono mo ga tini, soninko la wa yi tini kemme da na konindi digame. Hara ga ma digame ke ko, xa digamen noxo, o da baganda ya. Xalili da ɲere, segeɲen kutunden do immen cinde, kunta sere saga na saliji rage ya. Anta saliji bonondini sakka manga tan nan caga. Ken moxo banan ne ani, o ga bi be famuna dan kedi. Alla ga no tanga sere be an saliji rage halle suhe ga na kuti. Ken cu kuti halle, anta sagene saliji ŋa. A ga da ke misale be ko, o na ke bagandi na diya nanta adi sunu kiti bane ŋa i daga. Kitini ke a dangani takhrij, na digamen bagandi bakka laslindi, hari digam pana ke konna na ɲinne gama, ken digame ko. Ati wa fi lihyatihi, xa saliji raga nan cin kenken cinde, a saliji rage halle, yelli ma wa sagenai, manta sagenai, qawlani, digamu illi wa Maliki gan konne kelli. Wa fi lihyatihi, saliji rage yemmen cin kenci halle. A saliji rage halle sinqisiye, yelli ma wa sagene saliji ŋa ba manta sagenai. Qawlani, digamu hilli wa Maliki madhabindi, ken kiten noxondi. Honu wano kunta an cagenaiya, honu wano kunti anta sagenai. A da ko, digamun pilli ga na ri, i ma yingi digan jitanten ŋa. Xa Ibnu Alayth, a xa na gelli Xalili sharhandana xoro ku wa yi, xo ga ni Xalili sharhanu ku konno moxo. A da ko a ti, Xalilu wa ma yingi digame be jitanten ŋa ni ke masala. Xa digan cahanten ŋa ni ke be Maliki gan konne. A na xo segeɲen do inten ciye ɲa yi. An ga nan cin kanci, ba sun tadi saliji rage anta sagene. A xa do imme ɲinte, a do segeɲon kutiyu, i su dagante ɲa, i su ni ken moxo yi, sagen tanga ko Ibnu Alayth ga da ko moxo be, rahimahullahu ta'ala. Yo xa kendi, keme digame be o ga giri dangina toren xibare. O na kemme ɲa wutu yere, har digamen ta haraga na la toxonne, kana ga haku. Ke kundu, a heti nanti Xalilu da dagandi nanti sinkanji. A xawtu nanti fuqaha'u al madhhab al arba. Sinke an ga na si diya ɲana. Ko an ga na siren kari diya ngai mo. Ko an ga na kitten kutu diya ngai mo. Ko an ga na suge ta na kutu diya ngai mo. Sinkanci. Tuwanu nga da sinkanci nde ɲa diya be xawa tuwa. Yonki muma muma mbaganden diya. Ñu kame ɲogon. Kemme ɲana sinke xasi. Ala al madhhab al arba. Mais soke yesunti na xate. Sinke na si. Diya be gay. Yonki muma mbaganden diya ɲa. Fuqahawnu ku suge mu ken diya. Kiyani i be ga fuqahawnu. Imam Malik rahimahullahu ta'ala, bala ken daga do xotana i be ga n xoto ke ŋa gello ku ganani, o ga ɲaxene da ya i nanti Maliki madhabi. Malik rahimahullahu ta'ala, a ɲa walla nanti be gana ke kundusi, i min nano, laxa ɲin. Arabun na ta dangani asharibu, walla i na ti ashanabu. Na ku kundusi, a ti sere be gana dabari an xawa nan kaman jimindi na katuwa. Ken ga nan diga bu, an ga ra golle be dabara ma ken. Ke kundu na si. A tan na qismu. Ko a ga ri hadisen di moxo be, huffu asharibi, wa'fu al-liha, walla al-luha. Kada minnanu ŋa kadi qisu. Kebe gari nan caxu somen kamma i na do ke ɲa yi, an na qisu amma xaran comen di, amma xaro Allah kendi, i ga lembu koro sinde, a wa kappe, tage jikkum po sirin do sinna kum po sire. Kana si, an da sunnan coxi, Maliki ti ke da wariya, i be gani minnanun qisu, i be gani minnanun ci, o nan kaman jikkundiya. Maliki halle. Al-Hattab, a xa na gelli Muxtasar ke sahandano, a kitabe ke a toxo ni Mawahibil Jalil. A ti sere be ga ni minnanon kasu, i ke da wari xa na kaman jikkundi. A kaman ga da golle be dabara da bid'a ɲa dabara da sunnan coxi, Maliki ga da ke be ko na kaman jikkun. Xattabu digamen ni ke, Maliki gan kon digamen ni ke. Naam. Walla ɲaagana Allahu subhanahu wa ta'ala ga na xeeri ɲa. Ku he ti mas'ala bucunnu. Siren na dabarniya bada diya ɲaanante. Mangari nan bitigi ɲimme wutu nan tanda luwasi ke sundama. An xawo tu sinki siyano ɲa. I na sirku jini. Bari hi be ga ŋari ɲaŋonta ke ŋa. Muslime be ga da du wara si in xesuyen. Seren ga da ntuga an ga dunŋe na sin kakiya. Do xalis. Ke be ga da xesu. A dan ken be an ga da xesu. Xasu kahi junubu xoore ke di na dabari. Xasu kahi junubu xoore na dabari. Xa diya bagande ga na ɲi, ɲamarindana ke be ga da, ke be ga di i sin kay na ɲamarindi na xesu, i ya timmante ɲaana yi. Bo i da konti minal musla, sondon bona xundo sondon kawante dunke golle ɲa. An ga na kahirin kari, nan pesay nan toxa kittun kutunu dinan do kaba keni sondon kawantaxu ɲa yi. Na yimbe ŋutu na daban buyi. Kudi me xawra daban toron kutu kudi sondon bonaxu ɲa yi. An me bana ne ani sere ɲimme ni sirnga kasi. Ko walla ɲaga na Alla ga na bugura ɲaŋo da. Bawoni muslimu ɲimme no a ga da sugandi na du a ɲa du dangani mecce. Kige ŋa Alla da tunka ke be ga da yugu xoro ɲamba di sirnga. Na. Wala yu'idu man, yemmen ta sagene i salli jimmu mancuyi. Yemme ke be a salli jirage halle, qallama zufrahu, a ga di segeɲen kutu, ma a ga di segeɲon cu kutu. Aw, ma yemme be, halaqa ra'sahu, a ga di yimmen mumanci. Kunta sagene salli jirage ŋa. Wa fi lihiyatihi, xa salli jirage yemmen salli jirage halle sinqisiye. Yelli ma xa wa sageni salli jinga manta sagenay, qawlani, digamu hilli wa ken noxondi. Ken bire farla karagandinŋa Khalilu rahimahullahu ta'ala, a wa korene o da, a wa sihino da ke ŋa ti wa daliku, a do dosinde. Ke dosinde, Maliki ganko nga do kebe ay, a ya ni nan kitten ŋurunda kam. Maxari hompe ŋa an pay sali jirage na, na husan ta kira wure, jike wa jurumini katte. An kitte sumaray. Itan tawase. Ari fil Mudawwana, Malik rahimahullahu ta'ala. Sere nga na sali jirage, an da ɲimmen cukka jindi, walla an ga ro jin noxondi, an janaba yanke ɲaana ŋa, an lo jindi ti janaba ɲanke ŋa, amma du susa jike noxondi. Ko ne ke di, Maliki da ko fil Mudawwana nante an tanga sana, bawoni an da diringi sinde ɲa toxono. Walla kitte ŋurunde a kam. Iti, Alla ga da yankinde ke be ko, yaxo. Yaxo ɲankinde a ta ɲaana man nan kitten la. Non ga ni yankinde ɲa ma kitten ga n daga day. Kittun xa be yankinde a ga da ko. A xa nta telle ma kittun nan daga day. Ken di dingira su yankinde nga koni ma kitten nan daga day ya na yankinde moxo ke sirondini. Ken ɲa nda koy nanti kitte ke xa wurunde. A xa ni farla ɲa yi. Wa ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Xa ke kundu. Xotte dura mantano i ga sembayi, i dalilun bugura moxon ni kundu ay. An ga na Maliki gankon kitabu ɲogono hay, wa daliku, i wa konno. Xa dalile dura mantano ŋa, hibe ga ni xotti sahante ŋa, a ga he i ga ti fare ŋa, yumirru yadayhi, yani kitte ŋurunda kamma, harsa kitte wurunde ke. A do lugandi, cucunde, na jinjogu, na yanki, i ti toxonu kunta bana. An-nadh, war-rash, wal-ghasl, i ti nta bana. Donc, yankinde nga no xusu, ma kitten nan ka hayya. Ken da koyoyi nanti yankindu ku benu ga koni, kitten nan ka hay, ke ɲaana yankinde ke timmandini, kitte ke nan ka hay, na jike wurun, na jingurunte na rayi, a ga kappe farlanu ku adi, Maliki gankonda, ke daliku ka hay ke ɲa yi. Farla tummundinga di kebe yi, Khalilu rahimahullahu ta'ala, a da ken joppo dangani alhala di, a do farla kutum joppandi moxo ma bana. A ti wa hal, yala wo, almuwalatu, bisinden xa, sallijin cuhunu ku yankinde ni bisi bisi do mey, ni kari karindi do mey, bira ma wari naxa. Yala ken xa wo wajibatun, a xa ni wajibi ɲa yi ba? In zakara, gella an ga na simme da batten ŋa, wa qadara, an katu na dabari. Wajibi ɲa ni ba ma wajibi he? Ma hani sunna ɲa ni ba ma wajibi ɲa ni? Mais soxiye li ken di mazhabi ke. Wa hali almuwalatu, yala suhunu ku yanqinden bisi bisiyen ŋa do me batten ŋa, wajibatun, a ga kappe farla nu ɲa yi, wo na ti wajibi ɲa ni. Xa wajibaxu ke ni in zakara wa qadar. An cimme da yi, an kata dabari. An na daga kane honda, an na ti aw sunnatun. Walla sunna ɲa ni ba, khilafun, mais soxiyen ŋa ke masala, a farla gankaxu, a sunna gankaxu, mais soxiyen ŋa. An ga na daga Maliki ganko ɲogonu ne. Almuwalat, an ta ɲini kitabu ko, fiqhin kitabu ko yogono. I ti ni alfawru, a do keɲengende. Ku benu ga ti alfawru, i na do muwalat. Ku benu ga ti almuwalat, i na do alfawru. Wa daliku wal fawr, ay, a na do muwalat ke. Ni bisi bisi ni do. Sere ŋa na ɲa ŋa saliji ra gene. I yogo ɲa an da saliji ke kutu an daga. An da ken bi dabara alli. Yalla an na saliji ke a bono ba ma ma bono, an na joppana ba manta joppana. Bo biran baga ware suhuru ɲa ke nenna. Yelli ke ga ni wajibi ɲa, o ga ti manna dabari ya ba. Ma hani wajibi heti. A ti me soxe, me soxe ŋa ken. Digaame be ga jongini da batten ŋa, tirindindu ɲa ni, ken ɲa ni Xalil ga da tirindindu benu ga yi. Sire ga na ta dangani ke ta an ga ti, me soxiyen ŋa di sunna ɲa ni wajibi ɲa, i be nda kutu a ka man xa ti ke ɲa na kan moxo. A ti wa bana, sere be ga na kutu, wa bana an coniniya bi niyatin, ti ŋanniye xase, ŋanni kurumba. An do ŋanniye xase be ga ro saliji ra gende, mbayi saliji ra gende. An da kutu, an daga, an da i yogo dabari. Xa an da ŋarini na ɲille continue do saliji ra ge ke. Wa bana, noxu hakke ke be an ga da yanqi. Ken yanqinde ke ga sigi noxu be. Hi be ga n xawa karinayi. An da ken ɲa dabarini, ke ya toxo ni sonne. A warini ke dantaxiyen ko kane, yere a da kunte ɲa ko, xa ga n xawa ɲaana moxo be a ma ko. A ɲaŋen ni kan moxo, an ga ri ma ɲa ko ɲanqinden ŋa, an xawa ri nan kittu ɲa, an kusa haju yogo dabari. An ga na ri an pa ŋanniya na nan ta pay saliji ke a timmandini, an na wutu kittu ko, an ta xa joppana saliji jongandira. Ke a na ga tanda wa bana bi niyatin. Sallijin kutundaŋa, a ga na la i na timmandi, a rini a na salliji ke nan coni ho xase ke, bi niyatin, ti ŋanni kurumbaŋa, in nasiya, gella ga na ɲa ga munguwa, mutlaqan, ke munguye ɲa ga dara di su, u cella to ba, u cemma la to ba, a soniya. Ke mutlaqan na do ke ɲa. U cella to ba, u cemma la to ba, an coniniya, gelli munguye ɲa da. Wa in ajza, xa ga na ɲi koriye ɲa ga na ni. Koriye ɲa ga dalla di, biranga wari na xa. Jangiru wali ba ma hota na di ba. Wa bana an ɲille ne sonini a ga di. Xa sharti be ga Qur'anan ken coniyen ŋa. Ma lam yatul, uccenga ma lato, biranga ma lato. Salliji hana, a do illandin coniyen naxa, uccenga ma lato. Koriyen noxun ke, uccenga ma lato ande. Ucce ke lato ya ga ko sere ga ti Xalili da. Kan moxo xa ni ucce lato ŋa ti bi jafafi a'da'ihi. Sallijin cugu hano ku be no an ga di yanke. Kun ga na ni ga kawa. Xa an ga salliji ragene haqqati ke be. Bi zamanin, nonge mu kiyayi mu'tadilan, ki ɲeronte ɲani, mulle xote bire he yankiyen, ho yankinten ga dalla nan ta kawana, tewoye xote bire he, an ga na yanki ba da ga kawa. Ke zaman mu'tadal na do ke ɲi. Haqqati be ga na ɲi, tewoye mari, muroye mari. Sere ga na ho ɲanki ken di, a ga kawana wucce be, ken wucce na do ke ɲa. Ke ni taqdir no drogoto ɲa yi, o wa sikki, Alla ga na dunŋe, o na ra joppa yi kudo na a bangandinden tallandeŋe. Walla ɲa ga Alla ga na xeer do jami ɲa no da suda. An tammaxa, idan adifha, an nuska ke ni kan nuska yi. Nihaiyan nan tati. An tadi, idan a jida ken kappe, a wange ma. Kan nuska tana gana no a gantay. An tan kalle. An do ke su nuska bari. Ha? Ke yani kitabu nusxanu, i nan gabo majalisi ŋa na habe ga yani ke. Haqqati yogo do Sheikh Salih.